Hrơi anai, hrơi Khua tal tơjuh. Ƀing ta hmư̆ sa črăn hiăp. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih, črăn 6, glông 27 truh pơ 38. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing pô glăk hmư̆ kâo, khăp bĕ kơ ayăt hăng ngă klă brơi kơ ƀing pô pơrơmut kơ ƀing gih. Bơni bĕ kơ ƀing pô hơtŏh hơtŏm kơ ƀing gih, iâu laĭ bĕ kơ ƀing pô pơčŭt ƀing gih. Hlơi pah meng ih, brơi bĕ gah anŭn dơ̆ng. Pô mă abăn song ih, anăm hơngah lui brơi ôh lơi. Abih bang ƀing pô hlơi rơkâo, ih brơi bĕ. Pô mă gơnam ih, anăm tŭ glaĭ ôh. Hiư̆m ƀing gih kiăng kơ arăng ngă brơi kơ ƀing gih, ngă brơi bĕ tui anŭn mơ̆n kơ arăng. Tơdah ƀing gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ ƀing gih, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Yua kơ ƀing pô sat khăp mơ̆n kơ ƀing pô khăp kơ ñu. Tơdah ƀing gih ngă klă kơ pô ngă klă kơ ƀing gih, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Ƀing pô soh sat ngă tui anŭn mơ̆n. Tơdah ƀing gih brơi čan ling kơ ƀing pô gih amra čang amra mă glaĭ, hơgĕt anŏ bơni kơ ƀing gih? Tơm ƀing pô soh sat brơi čan ling mơ̆n kơ pô soh sat kiăng kơ mă glaĭ dŭm mơ̆n. Samơ̆ gih khăp bĕ kơ ayăt hăng ngă klă bĕ, brơi čan ling bĕ, tui kơ ñu ƀu čang mă glaĭ hơgĕt hơgĕt ôh, anŏ pơpŭ brơi kơ gih jing prŏng prin yơh. Hăng gih ƀu thâo tơngia wơ̆t ƀing pô sat. Gih thâo pap kar Ama gih pô thâo pap. Anăm pơmĭn sat kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih lơi. Anăm sal kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi hmâo sal kơ gih lơi. Pap bĕ, amra pap kơ gih. Brơi bĕ, amra brơi kơ gih. Arăng amra mă mŭk hiam gư̆ laih, pơrơyuh laih, bĕ blai đah mơ̆ tuh amăng kơwŏ abăn song ih. Yua kơ đơ mŭk gih pơkă, arăng amra pơglaĭ kơ gih đơ anŭn mơ̆n. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Jing ƀing ta phrâo hmư̆ laih hiăp Yêsu Khua ñu pơtô kơ ƀing ta. Yêsu Khua kiăng kơ ta khăp kơ ƀing ayăt, či laĭ brơi ta ngă hiam kơ ƀing pô pơrơmut kơ ƀing ta. Hăng kiăng thâo bơni kơ ƀing pô hơtŏh hơtŏm kơ ta. Hăng kiăng kơ ta thâo iâu laĭ brơi kơ pô pơčŭt kơ ta. Anŭn yơh jing ta tui jơlan Yêsu Khua, jing hmâo tơlơi kiăng kơ ta thâo luă gŭ, hăng tŭ añ kơ tơlơi tơnap. Lơ̆m ta dưi ngă tui hăng hiăp Yêsu Khua pơtô kơ ta anai, jing ƀing ta jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ hiăp Khua. Hăng ƀing ƀôn lan ƀuh tui hăng ñu amra kiaŏ tui tlôn ta. Laih anŭn dơ̆ng ñu hmâo laĭ amăng glông 32, ñu laĭ: Hlơi pô rơkâo gih brơi bĕ, anăm tŭ glaĭ ôh. Yua hơgĕt ñu laĭ tui anŭn? Jing tui kâo mĭn yua kơ djŏp dram gơnam ta hmâo, tơdah ta thâo čơmah hăng pap, ta ƀu kiăng kơ pô mă hăng tla glaĭ ôh. Samơ̆ ta tơkĭ kơnang kơ Yêsu Khua hăng pô Ama, ñu pô pơglaĭ brơi kơ ta hiam hloh. Anŭn ñu laĭ ƀu brơi ôh, ñu laĭ khăp kơ ƀing, kơnơ̆ng kơ ƀing pô khăp kơ ta đôč. Ñu kiăng kơ khăp kơ ƀing wơ̆t ƀing pô sat, wơ̆t ƀing pô ƀu khăp kơ ta, kiăng ta thâo ngă brơi hiam mơ̆n kơ ñu. Anŭn kah jing ta laĭ bruă anŭn Ama Adai amra ñu brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua hăng pơpŭ brơi prŏng kơ ta. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip ƀing ta amăng lŏn tơnah anai, tơdah ta hmâo gơnam hơgĕt hơgĕt, brơi bĕ arăng čan. Ƀu djơ̆ laĭ khĭ gơ̆ mă anŭn ta anăm pơmĭn ôh. Ta amra čang či mă glaĭ, čang kơ ñu pô pơglaĭ. Yua hơgĕt gơnam ta anŭn arăng mă anŭn ta ƀu, ñu ƀu brơi ta čang mă glaĭ ôh, anŭn gơnam ta brơi anŭn. Anŭn jing anŭn Yêsu Khua ñu pơtô hăng laĭ kơ ta anŭn djŏp dram gơnam ta hmâo ƀơi lŏn tơnah anai đăt prŏng. Ñu kiăng ta thâo pơmĭn gah kơ Ơi Adai pô yơh. Pô brơi kơ ta hăng ta mă glaĭ djŏp gơnam arăng ta brơi kơ arăng jing Ama Adai pô yơh. Hrup Yuan laĭ bù đắp ơn, ơn anŭn jing ta laĭ jing Ama Adai pô yơh brơi wĭt kơ ta. Tơdah ta čang rơmang mă glaĭ anŭn, pô anŭn tơnap gơ̆ mơ̆ ta kơ či mă glaĭ. Jing ta gah Ơi Adai jing ta ƀu hmâo tơlơi pơpŭ bơni hiam ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu pơtô kơ ƀing ta amăng hrơi anai. kiăng kơ ta hmư̆ hăng hluh hăng ngă tui. Amăng rĭm hrơi kiăng kơ ta thâo gưt kơ Khua Yang Adai hăng ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆ jai kơtang tui amăng tơlơi pran khăp Yêsu Khua. Jing kâo bơni Ama Adai hăng tui anŭn kâo rơwai.